Pamiarsa, ring rahina Saniscara tanggal 1 Januari warsa 2022, Bali nguningayang pawewehan kasus COVID-19. Wilanganipun masaih ring rahina sadurungnyane. Kantos tanggal 1 Januari warsa 2022, Bali nenten nguningayang pasien padem. Raris nenten wenten wilangan pasien kenak, anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kasus anyar sane kauningin wenten tigang diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus sane katampenin Bali kantos langkungan penyatusan tali diri. Pawewehan kasus inucap rauh saking Karangasem antuk tigang diri, raris kutus kabupaten kota nenten nguningayang panincap kasus, inggih punika Jembrana, Tabanan, Badung, Gianyar, Bangli, Klungkung, Buleleng miwah Denpasar. Ring panglimbakang pasien padem miwah kenak, nenten wenten pawewehan. Indik wulangan kasus aktif wenten 62 kasus. Sampun kasiagayang 53 RS rujukan miwah 175 genah isolasi sane limbak ring kabupaten kota miwah Provinsi Bali. Rauh mangkin Bali madue kapasitas isolasi terpusat antuk 383 bed. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.